Ni songo fhelela buḓo ḽa vhutshilo haṋu mbilu vha litsheni vha ni fhelele mbilu baby steps my dear baby steps na tshivenḓa tshi amba tsha ri tsetsetse i vhidzwa u gidima hone success Ndi nnyi o faraho bivhili ya success ine a nga to ni vhudza uri arali vhutshilo haṋu ho fara heḽi buḓo a vhu khou ya hone hune ha fanela u swika hone kha destination yaṋu ndi nnyi o faraho khoṋo kana o faraho bivhili ya vhutshilo haṋu. Ndi nnyi o faraho zwoṱhe zwe zwa vhekanywa fate ya vhutshilo haṋu ndi nnyi o i faraho hune a ḓo kona u ni vhudza uri hai u ya nga dzi standard dzawe inwi a ni khou ya fhethu kana inwi a ni ngo atshiva tshithu. Ndi nnyi muthu o faraho khiyi o ṱolelaho a ḓivha zwori inwi ni kho tea u swika vhugede a ni thu swika. Ndi nnyi muthu o faraho khiyi dzine a ḓo ḓi vhudza uri hafho hune ene avha hone ndi hone hune everybody a fanela u vha hone.